Lynn Njihia uria ni mutumia wa muthekania Eric Omondi riu ni anirire gucoka thoko thutha wa gukorwo matiganite. Rigano yao irahanika thutha wa gukorwo kihiko-ini giki gwa kahinda riu ka miaka 5 na eri aya magatanahirwo na kana kamwe. Tukiririkana ati kahinda-ini gaka Eric Omondi gwa ikorirwo agithondeka mbeca nyingi iria tana akorwo agithondeka through advertisement ciake kuri iria araikorwo agikira kambuni tofauti na uwezo na ndama wa mobile spares kuna kuria araikorwo akirihwo mbeca nyingi muno makiria. Lynn Njihia tarutete gitumi gia gukorwo na ndiga aikite ndigano ino na mundu gwitwo Eric Omondi na thiini wa Instagram yake akorirwo akiandiko agikorwo Instagram yake etagwo Lynn agikorwo agikira rwimbo rwa Harmonize single again akorwo akiandiko life update. I have made the decision to end my relationship with Eric Omondi. It wasn't easy, but it is what best for my peace, growth and the future I envision for myself and my daughter. Wa Kenya mwena wa comment section makorwo makiugo ari ta uri ogwitwo Grace Maina akauga riu tuthugumita ng'ombe turugamite kana na Sherry Jones akauga akihikania atwirire na Rahabu Asuka akauga nie cia maceleb cia Kinya ni ndigano rimaheaga maitho tondu rucio ukamona hamwe wehumbire uthio na ruhi na ni ugakorwo ugiconoka na njira nene muno makiria. Na ugewetwo Njoroki makauga every marriage is a scam while there one day now happily single without searching. Na Stemak Shiko akauga wendo ni wa Ngai reke ngwire mama idumenyagwo ugiuka no ninge ndumenyagwo ugithie. Na Frank Nemis akauga kihiko ti ushuru na Njero wa Mubia akauga comedian uwezi waamini maybe they are joking. Na mundu witwo Mary Mashari akauga ni kama kuna outbreak ya kuachana. Na Faith Shikokoti akauga kindly connect me with Eric ucio ni munogu ni kuria wega. Na mundu witwo Maina Waweru na vile Eric anampenda. Na Josephat Mwangi akauga makika ni atwirire. Na mundu witwo Frida Ashrin akaikorwa gikio akauga mtu akitaka do naambia mtu open si kuoleka alafu ghafla binvo wako anakumbuka your future plans. Na Gladys Kagonda akawa kwani walitoka Dubai Afro Cinema continue shortly haka kana tudanganya. Na Teresa Shiro akawa igwe igoma how does it affect my missing periods. Na mudo ogwito Joan Maina akauga nisio burani huoni hata wanakaa jokes tu hawa ni comedians. Na mudo wito Felix Otieno akawa tuko busy with Kaswende's family yenu haituhusu please. Na Lynn ngangaka hizi ndoa za maceleb huwa na changamoto yani hadi mkiachana lazima upost. Na Belseba Dungu akawa haya kireke joke musie tureresiana. Na Haingash akauga Hilingash akauga tafadhali mwigire irumisi yanyu na umukire mukore ni masokanirwo maisha ya serem ni hadi kidogo ku understand. Na Nancy Mokami akauga sasa tukojoe kwa kitanda ama. Na Princess Lucy akauga kwani siku hizi marriage no hell. Na mtumishi George akauga hakujua ati maisha sio comedy ukiolewa na comedian. Na Ann Mungai yake mho wake akakorwa kiugo ukikula ukishiba ndio watuambia nenda zako bila kusema Omondi jipe raha. Na Ajirohwa Maura akawa kwani how bad is kwa kina marriage I wonder. Na Teresa Ndungi akawa kwa kina ndoa ni kukali. Na Grace Modhani akawa karibu kwa kina masingles. Na Susan Waithera akawa leo tuwekea atia odo ni tuamenya aya masere magotu ni horo ni deto ekire na kihamuno kuna Lynn Njihia newe mutumia wa Eric Omondi maekorwo magitigana. Na mundu wetwo Lynn Njihia aikorwo akiandika thini wa Instagram story yake akauga life update ni maekorwo magitigana na mundu wetwo Eric Omondi. Eric Omondi ni muthekania uria ukioikaine na njira nene muno thini wa bũrũri wa Kenya na Afrika ngima. Ni ujuzi wake wa guthekania ategute ratha kana ategukorwo ena kindu kiria tukoragwo tugita soft laughs ona hard laughs igaundu karia gakorwo kiuga gaikorwo guguthekia na njira nene muno makiria. Gukuri kwa Mwangi wa Mohoro ni Ngongoyo na gitio kinene witikire ukoge subscribe thini wa channel ino itu na ndukarigane ukoge turn on ka notification bell on nigetha ukamukagira mohoro ukirwa mbere o riria hindi ciothe twagikorwo tugikira video thini wa nenda cia ukinyaniria. Nginya muthenya ungi ni njete ka Mwangi wa Mohoro ni twirigane.